Aijja din ibá bade añárar bafdadar sompotti ekkuare fúrai félaiye de din ibá. Aijja din ibá bade añárar házar házar maa boinaindóre zulum goijjé de din ibá. Aijjar din ibá bade Arkanor zominor bade louwar doriya banaiye de din ibá. Añárar zulum, añárar óiye de zulum. Onorattú monot asé né? Ó bazi ól, añárar óiye de zulum no foraiyó. 1800 maiyafuaindóre rep goijjé aijjar dinot. 10,000or uore añárar maa boin, añárar baf báiyain Arkanottú cóhid goijjé aijjar dinot. Añára ze last generation, zetará Arkanor zominor mazé Mogor zulum, Bormar zulum añára direct suke deikki. Aijja zodi añára ín forai félai dóile, aijjar din ibáre zodi añára Idor din banai dóile, aijjar din ibá zodi añára biyar din banai dóile, añárattún ar fáça goilla manúic ar táibo né bazi ól? Óile cúrur mazé añára aijja zibá dinor mazé aiccí, e din ibá ki din ekká gorí añára monot gorí sai. Aijjar din ibá Idor din no, aijjar din ibá biyar din ó no. Aijjar din ibár mazé ek sekenot ekku fúañti añárar maa boin ekku duniyattú fúrai félaiye de din ibá. Aijjar din ibá bade añárar bafdadar sompotti ekkuare fúrai félaiye de din ibá. Aijjar din ibá bade añárar házar házar maa boinaindóre zulum goijjé de din ibá. Aijjar din ibá bade Arkanor zominor mazé louwar doriya banaiye de din ibá. Añárar zulum, añárar óiye de zulum. Onorattú monot asé né? Ó bazi ól, añárar óiye de zulum no foraiyó. 1800 maiyafuaindóre rep goijjé aijjar dinot. 10,000or uore añárar maa boin, añárar baf báiyain Arkanottú cóhid goijjé aijjar dinot. Añára ze last generation, zetará Arkanor zominor mazé Mogor zulum, Bormar zulum añára direct suke deikki. Aijja zodi añára ín forai félai dóile, aijjar din ibáre zodi añára Idor din banai dóile, aijjar din ibá zodi añára biyar din banai dóile, añárattún ar fáça goilla manúic ar táibo né bazi ól? Arkanor zulumor ekká gorí kiyal do na bazi ól. Añárar maa boinaindóre zulum goijjé de ekká gorí kiyal do na. E zulumor bisar loibálla, bisar faibálla, bodola loibálla toiyar asó né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aijja 9 bosór añára entezar gorí roiyí, duniyaye kessú goríbo. Goijjé né ze? Goijjé né? Ehón ki goríba? Añárar zulumor bodola añára loiyum. Añára zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Onoráre di feçáiyum de no. Añára iyót boccí de manúic ín front lainor mazé tákiyum. Añára muúmor lainor mazé táki zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Bazi ól, yad goró, ze koume zulumoré foórai fele, koum íbaye zulumor bodola loi no fare. Zulumor bodola loi faribá né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aijja 9 bosór. Beci saiyí, duniyaye kessú goríbo. Goijjé né ze? Añárar dec hoçé? E dec yíanot añárar native land de tolla. Añárattú ar hattú loi zai diya foribó niki añáráre? Añárar decót añára zaiyum né? Honikka uñsi faribó? Añára aijja yiántu diyai aros goijjúm. Bangladesh government, international community and the public of the Bangladesh. We are ready to go home. We are ready to go home. Añára beggún hoçé zaito sai? Añára ar honíkkalla entezar goittó no sai. Añára front lainot tíaiyum. Honíkka maille añáráre marok. Onora fisettú zai faribá né? Incáallahul aziz, hom cómor bútore beggúne entezar goró. Onoráre aziya mujlisot táki ekkán hotá hoóir. Fottí zone 6 macór, 6 macór racón dola gorí rakíba. Ho mac? 6 macór racón dola gorí rakíba. Añára 6 macór racón matár uore loi, safety security ensure gorí, Arkanor zominor mazé, añárar zominot, añárar górot, añára zaiyum. Fariyum né ze? Incáallah, añárattún beggún furai giyói, mogor añárar himmot no hára. Himmot furaiyé né ze? Zai fariyum né incáallah? Yíanttún aziya ekkán hotá request. We requesting to the international community and the Bangladesh government, please give 10 minutes for Rohingya. Please give 10 minutes for Rohingya. 10 minutes can change the future of the Rohingya community. Onora 10 minit añárálla diba. 10 minite añára Rohingyar future ore keén gorí faribó? Bodoli faribó. Onora yián mano né? Allah taala beggúnore nizor hókolla nize stand goríballa toufik douk. Ar ekkán jinis, añára aziya yiántu hotágan hoóir, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is a elected representative body that was formed in last year, in 2025, to represent the Rohingya community. We are doing our best to solve our crisis, so that please consult with us. Onora ze ze ham goríba goró, Rohingya representative loi consult gora foribó. Nayok sára nathok añára ar no sai. Nayok sára nathok ar no sai. Añárar decót añára zaito sai. Añárar decót añára zaito sai. Etollá bazi ól, onora só aziya, aziya 9 bosór entezar gorár roiyí, onora ICJ ye gorí dibo, ICJ ye gorí dibo, diyé né ze? Solution hoçé? Añárar átot. Solution hoçé ze? Añárar solution añára loiyum. Fariyum né ze incáallah? Fariyum né ze? Añárar solution añára nelaiyum. Añárare honikka kalin bisái di Arkanot no loi zaibo. Loi zaibo né ze? Añárar generation eçé añára ar borbad dibolla no sai. Ehón aziya yiántu zai 6 macolla racon ready goríba. Incáallahul aziz, hom cómor bútor, hom cómor bútor onoráre ekkán announcement diya zaibo, elan diya zaibo. Yiánor mazé beggúne toiyar asó né ze? Elan yián mutabek Arkanor zominot zaibolla safety security ensure gorí toiyar asó né ze? Mimi tane predo amre su prenai de. Mimi tane predo amre su prenai de. Nangen ta kuare abrawa rachire. Genocide tarakeng ego are yu pere. Genocide tarakeng Myanmar army go are yu pere. Genocide tarakeng ego are yu pere. Nangen ta kuare abrawa rachire. Mula buta nangen ta kuare pele rachire. Mula buta nangen ta kuare pele rachire. Nangen ta kuare pele rachire. Tane predo amre du prenai de. NVC peti de. NVC peti de. NVC တည်တဲ့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်တဲ့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်တဲ့ Añára decót zaitó sair, fottí uggúa rilif ekta loi hotá hoibálla sai, for the win-win solution. Kiyólla ze? For the win-win solution, not the loss-win solution. We are ready to engage every relevant actors, but before they engage in, we need balance of power. Before we talk with every relevant actors, we need balance of power. After balance of power, we will engage with every relevant actors. We need, we want inclusive Arakan with equal right, not the discrimination. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.